Я, Михайлова Екатерина, ученица 7 В класса средней общеобразовательной школы номер 3 города Шумерля. Геннадий Айхи. Ҫын тата сцена. Артист вӑл, куҫаруҫӑ пек. Пинтерлӗ ҫыннӑн кӑмӑлне кӗртет вӑл ӗмӗр тӑршшӗпех хӑй сӑн-питне, ӳтне, чунне ҫӗршер сӑнар туса парать. Кайран вӑл ҫак асапӗнчен поэма евӗр янӑрать, ун ролӗ сцена тӗнчинчен. Ҫав музыка тишши пулса ҫунать шӑлтан пӗр теп сӑнар. Ун хӗм тертне сума суса тӑнлар, сӑмахсӑр пуҫ таяр. Трагеди сцени пек чӗри, тӑхҫан Эмили калашне, сӑпайлӑ шӑплӑхра юри итлер чӗрин тӗппипе. Ун ӗҫӗ аслӑ, куҫару, ун вӑйӗпе, ун тӗппипе. Кӗрлет ӑсталӑх пултару чӑваш шӑпин хавалӗпе.